Bersama saya Vitus Polikarpus Surung Simanulang dalam live streaming saat ini. Kita akan melanjutkan live streaming selanjutnya dalam upaya penulisan Bibel Aksara Batak Toba. Setelah sekian lama saya terhenti tidak melakukan live streaming karena berbagai kesibukan. Baru malam ini saya bisa kembali melakukan live streaming untuk melanjutkan penulisan Bibel Aksara Batak Toba ini. Semoga hari-hari selanjutnya saya bisa melanjutkannya satu perikop per satu streaming. Streaming kali ini saya akan melanjutkan penulisan surat kepada orang Ibrani yang ketujuh, Heber 7. Penulisannya akan kita buat di komputer menggunakan font Toba, font yang sudah saya modifikasi sendiri sesuai kebutuhan saya, yakni sesuai dengan usulan yang pernah dibicarakan dalam Kongres Kebudayaan Batak Toba yang pertama di Balige. Jadi huruf-hurufnya sudah saya sesuaikan menggunakan inani surat H dari Mandailing ditambah Tompi untuk menuliskan K. Ketika bertemu dengan konsonan ganda di suatu awal suku kata, maka setelah huruf pertama akan digunakan pangolat, karena itu merupakan kata serapan. Kalau dalam bahasa Batak asli normalnya tidak ada konsonan ganda. Baik, mari kita mulai penulisannya. Jika Anda ada pertanyaan usulan, silakan tuliskan langsung di kolom komentar. Kita masuk ke Word, Office Word. Sudah saya tuliskan ulang di sini, saya copy dari software Bibel terbitan LAI tahun 1974. Kita mau menuliskan mulai dari judulnya Heber 7. Kita ganti fontnya menjadi Toba. Heber 7. Langsung ke akhir ayat pertama. Anggo Melkisedeki. Anggo Melkisedeki Raja di Huta Salem. Malim ni Debata. Natumi Budo Ibana. Di Tomu-Tomu jala di Pasu-Pasu do. Si Abraham namulak. Dung dipapatu ibana akkaraja. Oke, setelah selesai kita tulis, kita periksa. Anggo Melkisedeki Raja di Huta Salem, Malim ni Debata Natumibodo Ibana. Di Tomu-Tomu jala di Pasu-Pasu do si Abraham namulak
dung di papatu ibana akka raja. Jika sudah benar, kita simpan. Kita lanjutkan ke ayat 2. Tu ibana do ditrupukon si Abraham sa persepuluh sian sasudinai Raja Hatigoran do parjolo lapatan ni Gornai akup ni Raja ni Salem namadok Raja Sipardame. Baik, jika sudah selesai ditulis, kita baca ulang. Tu ibana do ditrupukon si Abraham saparsapulu sian sasudinai Raja Hatigora do parjulu lapatan ni goar nai akup ni Raja ni Salem namadok Raja Sipardame. Jika sudah benar, kita simpan. Kita lanjut dengan ayat 3. Somarama Somarina Somar pertuturan na somar mula arina na somarujung nguluna na dipatudos do ibana tu anak ni debata malim do totong rodi saliling-liling na Oke, biar mudah membacanya, ini kita insert ke halaman berikutnya. Baik. Kita baca. Ini kita perbaiki, bukan su, ini s, sa, so. Somarama, somarina, somar pertuturan na somar mula arina na somarujung nguluna na dipatudos do ibana tu anak ni debata malim do totong rodi saliling-liling na. Oke, jika sudah benar, kita simpan. Kita lanjutkan dengan ayat 4.
Alai bereng hamuma. Sangap nai. Salang si Abraham. Oputta persadaan. Mangalehot tu ibana. Sapersapuluh. Ni akarta. Oke, jika sudah selesai kita baca ulang. Alai bereng hamuma sangap nai. Salang si Abraham amatta persadaan. Mangalehon tu ibana saparsapulu niaka arta. Jika sudah selesai, sudah benar, kita simpan. Kita lanjutkan dengan ayat 5. Nang akka si jujung hamalimon. Sian akka anak ni lepi disuruh do. Asa hobar tu patiki di parsapulu bangsoy. Ima akka hahanggina sida. Narap poparan ni si Abraham. Sekarang kita baca. Ini kita perbaiki bukan nung, nang. Kenapa bisa muncul seperti itu? Karena ketekan caps lock. Atau secara otomatis dia merubah huruf awal menjadi kapital. Nang akka si jujung hamalimon. Sian akka anak ni lepi disuruh do asa hobbar tupatiki di persapulu bangsoy ima akka haha anggina sida narap poparan ni si Abraham. Kita simpan. Kita lanjut ayat 6. Alai ibana kita ganti dulu fontnya.
naso marpartuturan tu nasida. Di persapuluh do si Abraham. Jala di pasu-pasu do hasahatan ni baga-bagai. Baik, sekarang kita baca ulang. Alai ibana nasomar partuturan tunasida di persapuluh do si Abraham jala di pasu-pasu do hasahatan ni baga-bagai. Kita simpan. Kita lanjut ayat ke-7. Jadi sadok. Kita ganti lagi fontnya. Jadi sadok idang targagaon. Nasumangapido. Mamasu-masu na umet-met. Kita baca ulang. Jadi sadok dang tergagaon na sumangapido mamasu-masu na umet-met. Simpan. Sekarang kita lanjutkan ke ayat 8. Jala jolma na olomate do nasida. Nama jalo na saparsapului. Alayanggo ibana menguludo. Di hati dakon. Kita baca. Ini ja, kita ganti ja. Jala jolma na olo mate do nasida na majalo na saparsapului. Alai anggo ibana manguludo di hati dakon. Simpan. Kita lanjut ayat 9. Jala tardokma marhite-hite si Abraham.
per 10 do nang silepi. Si jalo na sa per 10 inian. Kita baca. Ini kita perbaiki ja. Jala terdogma marhite-hite si Abraham. Di per 10 do nang silepi si jalo na sa per 10 inian. Kita simpan. Kita lanjutkan ayat 10. Ay di bagasan amana nasumuduti do pe ibana. Dinaro Melkisedek manomu-nomu. Kita masukkan insert break. Oke, kita baca. Ay di bagasan amana nasumuduti dope ibana dinaro Melkisedek manomu-nomu. Oke, kita simpan. Kita lanjutkan ayat 11, ini cukup panjang. Oppe. Ia dipatihi pe bangsoi. Marpadapotad di hamalimon ni silepi. Idatung marhite siani songgop. Harip pasoni ay auti buasa pola pajongjongon malim na asing. Na mangihutton horong ni si Aaron. Oke, kita baca. Ope ia dipatihi pe bangsoi marpadapotan
di hamalimon ni si lepi idatung marhite siani songgop hari pasoni ai auti puasa pola pajongjongon malim na asingi. Ini namangi huton ini kurang i. Namangi huton horong ni si Aaron. Oke, kita simpan. Kita lanjutkan dengan ayat 12. Ay molomi berhamalimon idang trabahin sumibar ng patik. Kita baca. Ay molomibar hamalimon idang trabahin sumibar ng patik. Kita simpan. Ayat 13. Jalaibana nanidok ni hataon masuk margana asing do idang dungadong siani namarhalado di langgatani. Oke, mari kita baca. Jala ibana nanidok ni hataon masuk ini bukan narga, ini emma masuk margana asing ini bukan i ini di surat i tetapi ada di surat i masuk margana asing do idang dungadong siani namarhalado di langgatani. Kita simpan. Kita lanjut ayat 14. Ayat orang dua tong sian juda do martubur tu hatta idang ditaringoti si Musa hamalimon ni samargai. Oke, kita baca. Ayat orang do atong sian juda do martubur tuhatta idang ditaringoti si Musa hamalimon ni samargai. Ayat 15. Jalagadda dope torangna
molo di pajongjong. Malim na asing. Nasuman tu si Melkisedek. Oke, kita baca. Jalai dang dope torangna molo di pajongjong malim na asingi nasuman tu si Melkisedek. Simpan. Ayat 16. Nagabe malim siyan pakorhon ningolu naso haharharan unang masyan patik ni aturan sibuk. Kita baca. Di sini nu kita ganti na. Nagabe malim sian pakorhon ni ngulu naso haharharan unang ma sian patik ni aturan sibuk. Simpan. Kita lanjut ayat 17. Ayat di hati dakodo ibana paboa malim do horo malim doho rodi saliling-liling na mangihutton horong ni si Melkisedek. Kita baca. Aidi hati dakod do ibana pabuwa malim doho rodi saliling-liling na mangihutton horong ni si Melkisedek. Kita simpan. Ayat 18. Disima di pasohot patik na jumului ala sumargogo somargun jala somarguna. Kita baca ulang. Ini kita ganti bukan du, da, di. Disima di pasohot patik najumului ala sumargogo jala somarguna. Simpan. Kita lanjutkan ayat 19. Aidang terpasun
patiki agia aha alai di pabongot do pakirimon na dumenggan ima parhiteatta majonohi debata kita baca aidang terpasun patiki agia aha alai di pabongot do pakirimon nadumenggan sini kita perbaiki ima parhiteatta majonohi debata. Kita simpan. Kita lanjutkan ayat 20. Idang masai ya somar hite-hite wari anggona sida tutu gabe malim do sopola mar hite-hite wari kita baca idang masai yaso marhite-hite wari anggona sida tutu gabe malim do sopola marhite-hite wari. Kita simpan. Ayat 21 alai iaon marhite-hite wari do na niwarihon ni nama dok tu ibana naung marwari do tuhani jalaidang sol-solan na dirina malim doho rodi saliling-liling ini di bukan do kita baca alai iaon marhiti-hiti wari do nani warihon ni nama dok ibana naung marwari do tuhani jalaidang sol-solanna dirina malim doho rodi saliling-lilingna. Simpan. Kita lanjutkan ayat 22. Khobartusido
sumurung padan. Na hinakungan ni Yesus. Kita baca. Ini bukan hu, ha. Hobar dusido sumurung padan na hinakungan ni Yesus. Mohon maaf. Kita simpan ayat 23. Jala torop doang gona sida. Ini bukan ju tetapi ja. Jala toropdo anggona sida. Nagabe malim. Ala naso di loas. Hamatiani. Nasidamian. Ini kita insert break. Kita baca. Jala toropdo anggona sida. Nagabe malim ala nasodip loas hamateani nasida mian. Kita simpan. Kita lanjut dengan ayat 24. Ala yang go ibana alamian ro disaliling-liling na idang taripar hamalimon na tunasing. Kita baca. Alayanggo ibana alamian ro di saliling-liling na dang taripar hamalimon na tunaasing. Simpan. Kita lanjutkan ayat 25. Dibaheni, kita perbaiki bukan du, di. Tarbaheni bana do. Paluahon sadok. Akan nama jonohi. Debata marhita-hita ibana ay namang hulu do ibana tottong lau mangodihon na sida. Kita baca. Dipaheni terbahini bana do paluahon sadok akka
nama jonohi debata marhite-hite ibana. Aina mangulu do ibana totong laho mangodihon nasida. Simpan. Kita lanjut dengan ayat 26. Asit tuan ni malim. Nasongonido. Tamadihita. Nabadia. Nasumarlaok. Nasumarlidang. Namarbolat. Si anak kapardosa. Naung gabi tumibo. Sian akka banua gijange. Oke, kita baca. Aisit tuani malim nasongonido tama dihita nabadia nasumarlaok nasumarlidang namarbolat sian akka pardosa nong gabi tumibo sian akka nabadia sian akka badia sian akka banua gijangi naung gabi tumibo sian akka banua gijangi. Simpan. Ayat 27. Nasopola ganupari pasahaton jumulo pelean ala ni dosana sendiri dungi ala ni dosa ni bangsoy songonak kasih tua ni malimi ay sahali doi diulahon dina pinelehon nai dirina kita baca kembali. Nasopola ganup ari pasahaton jumolo pelean alani dosana sadiri. Ini bukan angka 6. Dungi alani dosa ni bangsoy songon akka situa ni malimi ay sahali doi diulahon di na pinelehon nai dirina. Simpan. Ayat terakhir ayat 28. Ay di pabangkit patikido jolma si pargale
gabi situa ni malim. Alai di pabangkit hatawari. Naupudi sian patiki. Naupudi sian patikido anaki. Nongga beripas. Rodi saliling-lilingna. Kita baca kembali. Adi pabangkit patikido jolma si pargale gabi situa ni malim. Alai di pabangkit hata uari naupudi sian patikido anaki naunggabe ripas rodi saliling-lilingna. Oke, kita simpan. Kita sudah selesai menuliskan Haber 7 hingga ayat 1 sampai ayat 28. Mari kita periksa kembali mana tahu ada kesalahan penulisan. Haber 7 ayat 1. Anggo Melkisedeki raja di Huta Salem malim ni debata natumibu do ibana di tomu-tomu jala di pasu-pasu do si Abraham namulak dung di papatu ibana akaraja. Ayat 2. Tu ibana do ditupukon si Abraham saparsapulu sian sasudenai jala hati gorad do parjulu lapatan ni gowarnai akup ni raja ni Salem nama dok raja si pardame. Ayat 3. Somarama somarina somar partuturan na somar mula arina na somarujung nguluna na dipatudos do ibana tu anak ni debata malim do totong rodi saliling-liling na. Ayat 4. Alai bereng hamuma sangap nai salang si Abraham ini ada yang kurang ini oputta amo harus seperti itu. Oputta persadaan mangalehot tu ibana saparsapulu ni akka arta. Ayat 5. Nang akka si jujung hamalimon sian akka anak nang akka si jujung hamalimon sian akka anak ni lepi disuruh do asa hobbarat tupatiki di persapulu bangsoi ima akka haha angginasida narap poparan ni si Abraham. Ayat 6. Alai ibana nasomar partuturan tunasida di persapulu do si Abraham jala di pasu-pasu do hasahatan ni baga-bagai. Ayat 7. Jadi
Sadok idang tergagawan nasumanga pido mamasumasu na umet-met. Ayat 8. Jala jolma na olo mate do na sida na majalo na parsapului alai anggo ibana mangulu do di hati dakon. Ayat 9. Jala terdokma marhite-hite si Abraham di parsapulu do nang silepi si jalo na sa parsapului nian. Ayat 10. Ay di bagasan amana nasumuduti dope ibana dinaro Melkisedek manomu-nomu. Ayat 11. Ope ya dipatihi pe bangsoi marpadapotan di hamalimon ni silepi idang tung marhite siani songgop haripasoni ay out buasa pola pajongjongon malim na asingi na mangihuton horong ni si Aaron. Ayat 12. Ay molomimbar hamalimon idang trabahen sumimbar nang patik. Ayat 13. Jala ibana na nidok ni hataon masuk marga na asing do idang dungadong siani na marhalado di langkatani. Ayat 14. Ay torang do atong sian Juda do martubur tuhatta idang ditaringoti si Musa hamalimon ni samargai. Ayat 15. Jalagadda dope torang na molo di pajongjong malim na asingi nasuman tu si Melkisedek. Ayat 16. Nagabe malim sian pakorhon ni ngulu naso haharharan unang ma sian patik ni aturan sibuk. Ayat 17. Ay di hatidak ko do ibana pabuwa malim doho rodi saliling-liling na mangihuton horong ni si Melkisedek. Ayat 18. Disima dipasohot patik na jumului ala sumargugu jalas sumarguna. Ayat 19. Aidang terpasun patiki agia aha alai dipabongot do pakirimon na dumenggan ima parhiteatta majonohi debata. Ayat 22. Idang masai iaso marhite-hite ware anggona sida tutu gabe malim do sopola marhite-hite ware. Ayat 21. Alai iaon marhite-hite wari do nani warihon ni namadok ibana naong marwarit
marwari do Tuhani jala idang sol-solanna dirina malim doho rodi saliling-lilingna. Ayat 22. Khobartusido sumurung padanna hinakungan ni Jesus. Khobartusido sumurung padan na hinakungan ni Jesus. Ayat 23. Jala torobdo anggona sida nagabe malim ala naso diloas hamateani nasidamian. Ayat 24. Ala yanggo ibana alamian rodi saliling-lilingna idang taripar hamalimonna tuna asing. Ayat 25. Dibahini tarbahini bana do paluahon sadok akka nama jonohi debata marhite-hite ibana aina mangulu do ibana totong laho mangodihon nasida. Ayat 26. Ay situan ni malim nasongonido tama dihita nabadia nasumarlaok nasumarlidang namarbolat siyan akka pardosa nongabe tumibbo siyan akka banua gijangi. Ayat 27. Nasopola ganop ari pasahat ton jumulo pelean alani dosa nasadiri dungi alani dosa ni bangsoi songon akka situani malimi ay sahali do diulahon di napinelehon nai dirina. Ayat 28. Ay dipabangkit patikido jolma si pargale gabi situani malim alay dipabangkit hata wari naupudi sian patikido anaki naunggabe ripas rodi saliling-lilingna. Oke, sudah kita periksa semua, sudah bagus penulisannya. Kita simpan. Kita sudah selesai menuliskan Hebrew 7, surat kepada orang Ibrani. Dengan menggunakan Fontoba di komputer. Saya Vitus Polikarpus Surung Simanulang. Sampai bertemu kembali dalam penulisan Hebrew 8, surat kepada orang Ibrani, dalam video streaming berikutnya.